C'est malheureux ce qui se passe dans ce pays, quoi. Winnyá sín nǔ wɛ, nǔ e jijɛ to mɛ fí ɔ́, winnyá. C'est-à-dire, gbɛtɔ́ e mi mɔ ɖ'ayǐ bɔ è nɔ ɖo to lɛ́ɛ, toví lɛ́ɛ défendre wɛ bó nɔ ɖɔ, bɔ yědɛɛ jɛ́n wɛ nyí démocrate, yědɛɛ jɛ́n wɛ nyí juriste bon teint, yědɛɛ jɛ́n wɛ nyí avocat ɖaxó. Égbé din ɔ́, mɛ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ wá cí te din, bó ɖo toví ɖokpó énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ tafu ɖó wɛ. Bɔ nǔ e yědɛɛ nɔ gbɛ́ ɖ'ayǐ ɔ́, yě mɛ yě ɖo gbe yí ná wɛ égbé din. Mi ka ɖo winnyá ɖo to élɔ́ mɛ a? Bɔ kplɔ́n ɖětɛ́ wɛ è ka ɖo níná mǐ mɛ jɔjɔjɔja lɛ́ɛ wɛ, mǐ mɛ jeune lɛ́ɛ wɛ? Kplɔ́n ɖětɛ́ ná mǐ yě ɖe? Gbɛtɔ́ jɔgbɛ́nu ɖɔhun énɛ́ lɛ́ɛ din ɔ́, un ministre de la République. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɖě mǐ se bónú yě ɖo xó ɖɔ wɛ ɔ́, é nɔ víví nú mǐ, mǐ nɔ ɖɔ á, è sɔ́ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ wá to élɔ́ sín ta, è nǎ byɔ́ nǔ lɛ́ɛ ɔ́. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ wá cí te din égbé din bɔ nǔ e yědɛɛ nɔ gbɛ́ xóxó ɔ́, yědɛɛ wá ɖo bǐbló wɛ égbé din. Aladatín mɛ énɛ́ lɛ́ɛ, étɛ́ ka jijɛ ɖo to élɔ́ mɛ a jí? Un wá kanbyɔ́ nyɛɖée ɖɔ Béninois ka ɖó winnyá, mǐ ka ɖó winnyá. Donc mǐdɛɛ mǐ ná cí te din égbé din, bó ná supprimer bourse nú étudiant lɛ́ɛ. Mǐdɛɛ mǐ ná cí te din égbé din. Mɛ ɖɔ étudiant lɛ́ɛ tɛ wa azɔ̌ gbɔn ɖěbǔ ɔ́, è kún sɔ́ ɖó alɔgɔ́ e yě nɔ yí ɖo axɔ́sú sí, è kún sɔ́ ɖó. Et des gens comme Djogbénou sont dans ce gouvernement et on prend ces genres de décisions. Des jeunes sont dans ce gouvernement et sont incapables de parler. Tout le monde a peur du président de la République, Talon Patrice. On est d'accord, on n'est pas d'accord, on soutient. É sɔgbe o, é ma sɔgbe o, è nɔ ɖɔ mɔ̌ jɛ́n ná nyí, bó nɔ gbɔ yí gbe ná ɖó mɔ̌. Bɔ è nɔ ɖo adingban ɖó wɛ, bó nɔ ɖo xóxó lómílómí ɖɔ wɛ, bó nɔ ɖo nɔ mǐtɔn lɛ́ɛ blɛ́ ɖu wɛ, bó nɔ ɖo zěmijannɔ lɛ́ɛ blɛ́ ɖu wɛ, bó nɔ ɖo esprit faible lɛ́ɛ blɛ́ ɖu wɛ. Mɛ e sín ayi hwe lɛ́ɛ, é jɛ́n mi ná blɛ́ ɖu. Mi si blɛ́ mǐ mɛ, mǐdɛɛ jeune élɔ́ lɛ́ɛ ɖu ǎ. C'est impossible. É mi ka bló ganjí, on va dire. Mi lɛ́ vɔ́ bló nyanya tɔn, mǐ ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ. Mi ma si ɖi xɛsi có bó ɖɔ nɛ́. Nɔ mǐtɔn lɛ́ɛ blɛ́ ɖu mi ɖe ɖo axi lɛ́ɛ mɛ. Mama ce lɛ́ɛ, mɛ ɖé ɖo tó ɖó mì wɛ gǎn élɔ́ lɛ́ɛ mɛ din ɔ́, togán e mǐ ɖó ɔ́, kpódó gouvernement e ɖo fínɛ́ ɔ́ kpó ɔ́, é ɖo adingban wɛ è syɛ́n ɖ'é mɛ. É ka blá wǔ ɖó to élɔ́ mǐ ɖo dindɔn yi gǔdo wɛ. To élɔ́ mǐ ɖo dindɔn yi gǔdo wɛ. Étudiant lɛ́ɛ ɖo axó dó wɛ. Mɛ ɖě ɖɔ jlé politicien lɛ́ɛ wɛ zɔ́n bɔ yě ɖo axó dó wɛ. Mɛ ɖě ɖɔ nǔɖé mɛtɔ́ nyɔ́, Laurent mɛtɔ́ nyɔ́ wɛ. Winnyá nɔ hu mi. Mi cí te din bó supprimer allocation, mi supprimer bourse kpó secours kpó étudiant lɛ́ɛ tɔn, bɔ mi ɖɔ yě ní ma ɖɔ xó. Nɔ ce lɛ́ɛ, mɛ e ɖo tó ɖó mì lɛ́ɛ, zěmijannɔ lɛ́ɛ, mama ce lɛ́ɛ, mɛ bǐ mɛ ɖo tó ɖó mì lɛ́ɛ bǐ. Nǔ e acɛkpikpa bló bɔ mɛ bǐ ɖo axó dó wɛ ɖo campus ɔ́, ɖo université ɔ́, è supprimer bourse mitɔn, è supprimer secours mitɔn. Nǔ e bló é nɛ́. Ɖ'ayǐ ɔ́, a wǎ xɔ nukɔntɔn mɛ ɖo kplɔ́nyijǐ-alavɔxwé ɔ́, bó wa azɔ̌, bó gosín xɔ nukɔntɔn mɛ yi xɔ wegɔ́ mɛ ɔ́, bó ɖó nǔ e mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ moyenne ɖé ɖó ɔ́, axɔ́sú nɔ zé akwɛ́ ɖé ɖó alɔ mɛ nú mɛ, mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ secours kabǐ bourse. É wɛ togán mǐtɔn cí te din kpó acɛkpikpa kpó, bó sú kún dó, bó supprimer. Bónú a ɖo xɔ nukɔntɔn mɛ din bó mɔ ɖɔ jlé nǔ ɖěbǔ kún sɔ́ ɖ'é mɛ, a ma ka sɔ́ si ván kan nɛ́, a ma sɔ́ si wa azɔ̌ bó ɖɔ jlé émí ná yi nukɔn nɛ́. Ɖó atɔn émí tɛ wa azɔ̌ káká, axɔ́sú kún ɖó nǔ ɖěbǔ bó ná sɔ́ ɖó alɔ mɛ nú émí ó. Énɛ́ ɔ́ gúdo mɛ a kplɔ́n wěma kpé ɔ́, a wǎ cí xwé gbe. Bɔ mǐdɛɛ nɔ mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ lɛ́ vɔ́ ɖo galí kpó kwlíkwlí kpó ná mǐdɛɛ wɛ. Mǐ ka bló xwe 4 ɖo kplɔ́nyijǐ-alavɔ nɛ́. Mǐ ka bló xwe 5 nɛ́. Mǐ ná vɔ́ mɔ azɔ̌ ǎ. Bɔ è ɖɔ mǐ ní ma ɖɔ xó. È nɔ ɖo mɛ wlí wɛ, nɔ ɖo étudiant lɛ́ɛ tafu ɖu wɛ, bó nɔ vɔ́ ɖo adingban ɖó ɖ'é jí wɛ, nǔ e lɛ́ vɔ́ nylá nɛ́. Mi wá xwé ɔ́ gbe wá kpɔ́n nǔ e ɖo jijɛ wɛ ɔ́ bó. Amɔ̌, é hwe ɖě ɔ́, gbɛ wɛ nɔ gɔ́. Aklúnɔ ɖo mɛ ɖokpó mɛ ɖokpó mɔ wɛ. Nǔ e mɛ e ka ɖo to ɔ́ jí din lɛ́ɛ ma tunwun ǎ, acɛkpikpa ma tunwun ǎ wɛ nyí ɖɔ jlé yě ɖésú yě nɔ káká yě ná jó gǎn dó jɛ́n mɛ, bɔ mǐ mɛ jeune lɛ́ɛ mǐ ná yí gǎn. Parce que nǔ ɖěbǔ tɛ ɖo jijɛ wɛ, yě má tɛ ba bó ná jó dó ǎ, yě ná wá kú, bɔ jeune lɛ́ɛ ná yí gǎn ɖó alɔ mɛ. Bɔ nǔ énɛ́ ɔ́ ɖě bló yě ɖe égbé din ɔ́, Mawu ní ma lɔn bó mɛ ɖěvo ní bló xá yě ó. Un ɖɔ mɔ̌ bó ɖɔ báyìí.